To aphrangsi neli Jiten Phangcho Yiti Presence ahin pen kadokave Karbi Anglong arat kedo atum an aphan tame neli ning aklong pen nanglitum aphan kardom pilo de, kardom. Aphrangsi nanglitum aphan chorolo je arnivang ta neli Jiten Phangcho Yiti Presence ahin kipi avideo nangkelangdunver akorte lapen angjir lapen adon poriyar lapen chepho chero Karbi Anglong arat kedo atum an aphan tame nangchoro peklo. Lapen kelangmi atum an sitame subscribe nangkepibom apot tame nanglitum aphan chorolo. Nanglitum pen ajoksi kadokave alam chingki chethan ilitum bidi sore chipilonglo. Lasi chorolo nanglitum aphan lapen ako non sitame neli labangso achatai along ako puthot neli kaningjedunji alam dolang. Lasi neli pini labangso achatai along kaningjedunji abangke nanglitum pen chethan dam sinang. Nanglitum le kechok kechokche ke dak le nangmathadunnon lapen nanglitum le nang-ingsaidunnon, nanglitum nangkelangdun atum an. Ning chekhang un-e lapen neli ning ingsamdundedet apotsi neli kaningje damji abangke lapu-anlo je kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Tuliram Ronghang alangli methang angho pensi ningjelo di. Lasi alangli ningjelo, non la November lapen December labangso angbong adak, ladak non Karbi Anglong opposition kangtangnei keja abangphu APHLC amaiphu Sar J I Kathar aphan chephasi netum banghinivet lam chedebetji pu aputhak alam. Lapen laso angbong alam chedebet un ahut media inutbak cheponpo pusi alangli social media achatai along Karbi arat atum aphan chepachinilo. Lapen non abangke November nangkelelo. Labangso November pen December adak si alanglitum lam chedebetji pulo. Lasi neli mathalo je alangli ta non labangso alam Sar J I Kathar pen kachingkiji ke kemesenpo pusi kamatha dam. Bonta arnisi ako puthot ladak alangli pherangke atumlo je Sar J I Kathar amethang ahem along pherangke atum toilo. Hadak abang pherangke atum arjudamlo je nangli Sar Tuliram Ronghang pen lam kachedebetji aphan nangli chesik dinglo ma pusi arjudam rong. Lasi halabangso arni ke alangli pipi do ningjedunne, chethandunne lake chinidundetlo, setame alangli ako social media along alangli APHLC Sar J I Kathar alangli chepaklanglo je neliphan arjulo je nang lam chesik dinglo ma je Karbi Anglong Autonomous Council kechari abang Tuliram Ronghang nangkephaji labangso arni nang lam chesik dinglo ma pusi karju. Lasi alangli ladak Karbi Anglong social media along alangli chethanlo lapen netum party hui aphan ta nangchethanlo. Lasi alangli pulo je alangli lam kachedebetpo abangke neli ning hanghe pusi alangli pulo. Lale discussion nana chingki chethan, chethan chimum, discussion mane chethan chimum pulote neta damji lapen alangli pen chetongji pusi alangli pulo. Seta non abangke alangli kipu la alam abangke lalo, arsi krung alangli kipu abangke. Je chelong kapachetong ason athak lason ke neli ke nening hanghe pusi alangli pulo. Ahoklo laso alam abangke. Alangli pulo je constitution aron ke kachepatar aphan kali, kachehiring aphan kali, kachengnek-iji aphan kali lake, constitution aron abangke lake ahok pinak apotsi kachepatar aphan kali pusi alangli ke social media along Karbi arat atum aphan ako than thulo. Si ahoklo constitution aron ke lake ilitum kachepatar aphan kali, kachengnek aphan kali. Setame non pudam nangkokpo non BJP atum abangke kedamtang anta la constitution aron lapen Sixth Schedule alam ke jongsi than pulote kechengsi ahut ke alanglitum ke labangso a Sixth Schedule alanglitum APHLC atum kethanbom ahut ke kangnekdun choi. Ta non abangke alanglitum si awareness kebithu lapen thurpaklo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council ta non Sar J I Kathar aphan aron alam kachedebetji pu anta ningje thekserlo. Kopi apotlo ma pulote APHLC atum Sir J I Kathar alangli japonsi constitution aron Karbi Anglong along than pamelo, alanglitum ta aphu lutchoklo. Ahok pu alanglitum ta nangkechinidetlo. Lasi alangtum kangnek alat lolo abangke kachinisi aning hangronglo. Alangtum kahiring alar ke alangtum nangkechetheraklo lapen chepherelo. APHLC akemang keplenglo. Alangtum kali, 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 kali lake puloklo setame pini arni alangtum Sixth Schedule alam alangtum ri nangkok, tarlip nangkoklo. Kopi apotlo pulote lake, komatsi kejalo lake, Sir J I Kathar, alangli Karbi Anglong arat aphan kachinghon nei abang, lapen Karbi alongle aphelang alangli ke aron chini-et abang, lapen Karbi along kereng nangji aphan alangli ke atovar kachini-et abang, lapen kesung keboi pen kejokji aphan alangli ke kethekser abang, lapen alangli ke keche kebe pen, keche kebe atum lapen Karbi atum kosonsi kedo kethak kacheprek thekji, kacheplak thekji, lapen kedovet kedovet thekji, alangli ke aron chini pame. Constitution aron alangli ke kethek pame abang. Alangli ke lapen ajoksi alangli kethek ajoine pensi alangli ke IAS officer ta alangli ke keman. Alangli DC ta kemanlo. Alangli IAS officer non alangli akam papleng pamesi alangli retire lo. Alangli non ke alangli Karbi akhei aphan kachinghonsi, alangli somar ke lake alangli ke matha nangnelo. Alangli hem matha nangnelo. Alangli ke asomar lapen alangli kai ke alangli ke thangnat ta akenang avelo. Non alangli kesar apor, alangli ko-an lone arta non 100 year ta kechokji dokdok anlo. Lapu-an setame alangli non Karbi alam, Karbi akhei aphan, alangli Karbi akhei aphan kethan kemum ingtonte. Aron kepachini kangji aphan alangli ingtonte. Alangli sangse, alangli awareness kedam sangse. Pini Tuliram Ronghang aphan ke neli kepudamji abang ke alangli non rat alangliphan batkoksi, alangliphan arleng kethe pambansi, alangli keplang kephi kacheparoka lapen alangli akethek kacheparoka. Alangli kelangdam pute Sir J I Kathar along ke choyeng bat jir ta phodundelang. Kethek arat ta phodundelang, keplang arat ta phodundelang. Aron kachini alam ta alangli ke phodundelang. Ansi alangliphansi kephatsi lam kachidebetji. Therak meme alam lo. Alangli therak nangji apotlo. Alangli matha chona lang pulo. Lasi Sir J I Kathar pulo, agyan kedo abang ke asar aphan lam kachedanji aphan aning hanghe. Bonta agyan kave atum abangsi atichar aphan kachebohong lam kachedan rirok. Lapen asar aphan kangton pu. Ahok lo lake. Kehenodak a-student ke lake atichar avelo, asar avelo. Kitap matha damdelo, aron chini damdelo, school of ne thek nangji pu matha damdelo, lake just kachebohongji aphansi kam klempo. Thek lason athak lo. Alangli keningje alam ahok lo lake. Lasi pini Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang nangli neli pini pu neli Jiten Phangcho Jyoti Presence APHLC pen nangliphan ke kipu abang ke lalo. Nangli lason abang ke alang nangli Karbi Anglong arat athengno abang ke nangli kematha chepaklang ke nangji apotlo. Jongsi nangli jongsi akaprek chepaklang bom pulote nangli dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari abang asongjapo pu ke nangliphan ma nangpipedetpo. Neli nangkachiningri abang ke. Lasi nangli matha pame pen le social media along ke lam ta ningjedun tu. Lapen klempon pame pen le nangli labangso Karbi Anglong arat aphan nangli langpon tu. Lapu kali le pote nangli non aphi ong nangli aman ave ong pulo ke. Aphi ong nangliphan ke pini manpeng nangpi thekthe bompo, nangsorsar bompo lake. Lasi Karbi Anglong arat kedo atum chinilo je komat abangsi ahok, lapen komat abangsi ahok hedet ma. Komat abangsi ahok aron ateng pen kedam abang ma, lapen komat abangsi ahok he kedam abang ma, Karbi Anglong arat atum ingsai pamelo. Non ke political leader atum le politics kepathu kali. Non ke rong kedo atum abangsi politics kepathu. Kedamtang an an ke politics leader atumsi rong kedo atum aphan politics kepathu. Ihi ponrup, ihi ponrup, ihi pharle ponrup, ihi pharle ponrup, ihi ison pen kethan, ison pen kether, ison pen kebai, lasonsi politics pathudet rong aso atum aphan hedi. Mane tovarpi abap ason thaksi ihi pen vang ponphun, ihi vang pen ponphun. Ihi pen abe pasiplem, ihi pen abe pasiplem. Lasonsi kedamtang ke-an ke political party atum rong arat atum, rong kedo atum aphan politics pathu ponlo. Non abang ke mathatha. Pini Sir J I Kathar aron alam kethan, constitution aron, Sixth Schedule aron kethan, kepaklardak lapen kepachinidak lapen aphu kepaluchok, aning kepaluchok pen songse pini abang ke chininon je political leader atum an chininon, pini ke rong kedo atumsi politics nangkepathu. Politics leader atum aphansi non abang ke ihi ponrup, ihi ponrup nangklempo non ke. Ako nangklemtanglo, non ke rong kedo atumsi politics thek munaklo. Pini rong kedo atum buji thekmu. Lason kehingno, lason keme pu pini anta. Konat pensi kevang atomon ma, konatsi laso atomon kedaji ma, konat pensi vangji ma, rong kedo atumsi non ke chinilo. Lasi mathatha kadokave Karbi Anglong arat kedo atum an tame pini arleng kethe lapen neli politics kethekpo atum an chemathatha. Nangli ba neli mathalo tahai. Rong aso atum aphan ke ili than aling ta un pusi nanglitum matha tahai. Si non abang ke je political leader atum setame la rong political leader so atum aphansi chepamechot an chachoklo puke kam chunche. Rong kedo atum abang ke kopisi mathalo ma je adon tin tame sorkar pen kipi ason an ke long-et nangji. Keplak keplek avedet nangji. Tovar, dolong, selam pi nangji. Me lang pi nangji. Longle phelang keche kebe atum pen rai pi thek nangji. Lapen rong kapachingthur jasemet ke ahokpet pen pi nangji. Anlo le pulote rong arat atum ke laso sorkar aphan mesen pu chinipo. Pini BJP atum kapachobai lok, kapachobai lok pen apotsi pini rong arat kedo atum alam ke arju setame aning pen kekroikre. Lasi non ke rong kedo atum abangsi politics kepathu. Political party atum aphan, leader atum aphan rong kedo atumsi politics kepathu. Lale chini nangpo non abang ke. Nang jonghe le politics leader aphan lahenlo pu chepame tame non abang ke kam pipilo abang ke. Lalo lasi non tame Tuliram Ronghang ta politics pathulo je Sir J I Kathar pen alangli Tuliram Ronghang alanglitum banghini chephasi lam chingkiji pulo. Anke media atum tame chehang ponji pulo. Si labangso alam ke langdam lote APHLC aphan kekroi atum aphan lapen non kekroidunji atum aphan kapamanghu. Kapamanghu pu adim ke non Sir J I Kathar ta chokche tanglo. Chokche tanglo non ke BJP dak sa Tuliram Ronghang alongsi non abang ke chepame tanglo pu kapaviralji aphan, lasi hala media atum abang ke kebi pon ke lalo. Je kalili karalang aphoto uthaipo, kachingki kachethan ahut uthaipo. Kalili pote hadak kopi tong keklem bila Tuliram Ronghang. Kopi tong kevi pone. Laso kevi ahut, laso kedo kethak ahut, kecho kejun ahutsi la media atum enpo, anke media atumsi paviralpo. Je pini ke Tuliram Ronghang pen Sir J I Kathar ke jirpo cheman-etlo. Apotsi APHLC ta non kavelo. Laso alam pen kethanji aphansi la non Tuliram Ronghang ke kepha joiji pusi kamatha dam meme alam ke. Kamatha dam meme alam ke lata isilo. Lapen hala Laichan Engleng pu alangli ningjelo, alangli ta BJP spokesperson lo. Alangli pulo je Angtong Engti aphan nangtum apatta en-edet APHLC atum pu. La jongsi langdamlo pote nanglitum alongsi ke-ong lang. Kedamtang pen BJP aphan kepangtang lapen kevancheng atum aphan pini pi apot ketur chorlo. Angtong Engti aphan isi alang keparjulongjisi aning kepa-oiji pusi nangli Sarangtong Ingti aphan nangli isi kechor tuk ason. Lapen isi ke APHLC aphan anong kejok. Pini Angtong Ingti jongsi kiluvok abang asonte alangli jer kejang lapen aparta alangliphan poisa tangka kesot ke alangli pini Tuliram Ronghang aphan aning kedok varetpo. Pawan Kumar Rai aphan aning kedok varetpo. Sarangtong Ingti chini je khei ke kevirlo pu abang lang chinilo. Pini jongsi BJP sorkar jongsi kedobomlang, ajakong apibomlang pote, ajakong adobomlang pote Karbi akhei kevirlo pu ke Angtong Ingti chini alo. Laso kachini ajoksi alangli ke akeng pen ta longvok ta kedamlo. Laso angbong ta nelitum APHLC pen nangphalangnoji aphan kam klemlo. Seta nanglitum unlo ma? Pi apot Angtong Ingti ta kiluvok abang kali. Lapen Angtong Ingti sar sitame alangli non BJP jongsi kangtangbomlang pulote khei kevirlo pu chini pame. Tangte nangli kopi puji la? Lalo lasi, Sarangtong Ingti tame nangli jonghe le APHLC pen kebahak ponji pu tame, lake kilu atovar kedamde, nelitum chini pame lake. Aling le sorsar sitame, aling le nangbahak sitame, kilu atovar kedamde. Pima alangli khei kachinghon, non chot kali alangli ke, labangso akhei aphan kereng nangji aphan kachesong ke, non chot kalilo. Areng keso batai batai, phate kejang batai batai, police kene ba batai batai lo. Ta pini arni Angtong Ingti kachesong ingtonte. Lapen Sar J I Kathar aphan sitame mephi kekai pen chenglok, kangton kangthi pen chenglok lapen kaprek kaprek sitame pesonglo sitame pini arni Sar J I Kathar rat aphan aron kethan ingtonte lapen awareness kipiji aphan kedam ingtonte. Ba ladak badu pa tame pini Sar Bikram Hanse, Kursing Timung atum, lapen Rajen Timung atum, Samson Teron atum, lapen a constituency tin MAC atum, ex MAC atum sitame lapen la kadokave asin tame pini an tame APHLC atum ke BJP atum jongsi ingtangbom pulote jakong thebom te khei kevirlo pu ke chini pame. Lasi BJP aphan keparemji aphansi kaiketa kachesik lapen kaita kachesong. Nanglitum kopilo Karbi Anglong along jonghe le nangtum media vang seta, jonghe le message pi seta, aling le than sitame, aling le arbok sitame, pini Karbi Anglong arat kedo atum, atok ano kedo atum an tame pini lulele. Lapen komat abangsi ahok kethan lake chini pamelo, lapen komat abangsi kepachobei ma lake chini pamelo. Nanglitum batai pharo chot kali ti. Batai suri le nanglitum media vang sitame, Laichan Engleng, Daniel Teron, lake SDC lo, lapen akaprek kaprek sitame, lapen non Karbi Anglong Autonomous Council kechari Tuliram Ronghang sitame, ajat alam le nanglitum APHLC atum aphan anong jo sitame, lapen social media along viral pithap sitame, lake lulele. Lulelo pima aphu atarlok along aron chini pame tanglo lapen aning angthin chipi pame tanglo. Lasi non ke rong kedo atum abangsi, rong arat atumsi, APHLC Sar J I Kathar aron kethan kachini pen ajoksi, non ke political party leader atum aphan ta rong arat ketumsi politics kepathu. Political leader atum aphansi rong arat atumsi hi ponrui, hi ponrui nangpinchong tanglo. Lale chini lasi jonghe le than sitame lake nanglitum akemang kepleng un-elo lake. Arnisi le arnisi ke APHLC ke lake sorkar, asorkar vangvek pu lapen la Autonomous Council along. Council ke lake chepahemphu long pamepo. Lake ahok alamsi neli pudaklo. APHLC atum regional party si la council ke lake chari longvekpo lake. Chari longvekpo adim abangke abatai tin a-election tame APHLC atumsi lake barhibomlo. Rat barhibom, vote ta barhibomlo. Pini BJP atum la APHLC nanghaidet na pu illegal pen ko-an, proxy vote pen ko-an keklem, ko-an aron ri pen keklem, ko-an ladak Bangladesh pen kevang a-Bihari atum along vote ko-an le nangpajokdun, Karbi atum aphan keparemdetji aphan, regional party aphan keparemdetji aphan keklem sitame pini anta lidongbomlang APHLC atum ke. Laso apotsi Karbi Anglong arat atum ta chininon je mo arnisi abang ke la APHLC abang ke lake la council chari longvekpo. Lapen chari longvekpo, nanglitum ta ahok mathadunnon, chesongdunnon, ning isi dodunnon, neli labangso aputhak pen, labangso achatai pen kachiningri abang ke. Dothipnon, klemnon, chepaduknon, jakong chepavanglonang, jakong chepadonang, ekhei elongri ilitum chepalongveknang, lake plengvekpo. Pini BJP atum aling le nangklem pusitame, ajat ason nangklem tame, nanglitum rong arat kedo atum abang ke lake thek pamelo lapen arju pamelo pusi neli labangso achatai along pen nanglitum aphan ning kethe doponlo. Pini ladak neli labangso achatai along kaningjepon alam abang lahelo. Rat aphan bidi kanglim pen kapamanghuji aphansi Tuliram Ronghang ke Sar J I Kathar aphan kephaji pu. Lake mo hala social media along alangliphan kalilik langlang aphoto la paviral thapji aphan. Karbi Anglong arat atum aphan kachesong along kapamanghuji aphan. Non ke APHLC atum akemang plengji dokdoklo. Labangso ajakong apabupji aphansi alangli ke lapu vithap viprulo. Jasemet abang ke alangli aron kethan kechoklo pu ke Tuliram Ronghang ke chini. Seta alangliphan isi kopine keklemji la dolo la. Lapen Karbi Anglong arat atum non APHLC atum kedothip arat lapen non kevangji bom arat atum aphan te kapamanghuji aphan. Je Sar Tuliram Ronghang pen Sar J I Kathar non jirpo mantanglo, APHLC kejutlo, ale avelo pu kapapuji aphansi alangli lake bidi kanglim pen keklem neli kachini ateng abang ke. Jasemet abang ke alangli lam kachedanji aphan ta dolo tahailo mene. Setame alangli Karbi arat atum aning kehang alam lapen kachesong non APHLC atum akemang kepleng dokdok kapamanghuji aphansi lake kam klem. Lasi banghini vetsi chephaji lapen songbong media doji pusi alangli kipudam. Alam abang ke arlo alam chinidam alam abang ke lake alangliphan kopine dak klempo la. Seta Sar J I Kathar la lule. Lapen Angtong Engti aphan jong hele pu sitame lule. Lapen APHLC atum leader Bikram Hanse pen chenglok kadokave organizing secretary atum lapen general secretary lapen aparta Samson Teron, Rajan Timung atum, ongdung atum an sitame lake lule lu lake. Lalo, lasi pini labangso alam aputhak nanglitum laso channel pen arju pametha, lapen munthi pametha. Keme kehingno kethakji ke nanglitum alongsi dolo. Kardom.